Rahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Ibtigha'an mardatillah wa li syafa'ati rasulillah wa li husuli jami'i maqasidina al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul hadi asyara fi fadilatil masajid. Al-babu tawibab al-hadi asyara kang nomor 11 iku fi fadilatil masajid ing dalem jelasake kautamaane piro-piro masjid. Bab ke-11 berkenaan dengan keutamaan masjid. Wahia utawi masjid iku buyutullahi piro-piro omahe Gusti Allah Ta'ala. Liannaha krana sak temene masjid iku mahalu ibadatillahi, panggonan piro-piro ibadah dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi istilah masjid sebagai Baitullah itu memang sudah dari sononya, di mana secara istilahi kiasnya itu masjid merupakan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu konsekuensinya masjid punya keutamaan-keutamaan. Misalnya kita bisa iktikaf di dalam masjid. Lek nang di rumah ya ora iso iktikaf, masjid bisa. Nah, ada yang menarik, di Indonesia itu ada istilah musola. Musola itu kita menyebutnya bukan masjid, karena cara wong Jawa ngarani anakane masjid gitu ya, masjid anaan ya. Jadi masjid anaan itu musola. Itu kalau secara lafziah artinya adalah tempat sholat, tetapi statusnya belum sampai kepada darajatul masjid, belum sampai derajatnya sebagai masjid. Nah itu. Al-babu tsani asyara utawi bab kang nomor 12 iku fi fadilatil amaim ing dalem jelasake keutamaane surban. Nah, surban itu ya. Nah, jadi menjelaskan keutamaan tentang surban. Qala dawuh sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa yukrahu lan den makruhake. Wa yukrahu lan den makruhake apa kullu ma saben-saben barang khalafa kang nulayani apa ma zayyal arabi ing pengagem Arab. Zayyal arabi ing pengagem Arab wa syabahu lan nyerupani apa ma zayyal aajim ing pengageme sak liyane Arab. Pengageme sak liyane Arab. Al-babu salisa asyaru taibab kang nomor 13 iku fi fadilati shaumi ing dalem jelasake kautamaane puasa. Wa anil Hasan an Abi Hurairah saking Hasan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyamu junnatun minan nar. Asyamu tawi poso iku junnatun dadi tameng, benteng, pelindung minan nari saking neraka. Malam yahrukhu selagi orang rusak sapa wong ing siam. Puasa itu diibaratkan sebagai benteng, tameng, penghalang, pelindung selama puasanya tidak dirusak oleh yang melakukan puasa itu sendiri. Kila den ngendikaaken ditanyakan wama yahrukuhu, wama iku apa yahrukuhu, wama utawa apa iku yahrukuhu, ngerusak apa ma ing saum. Qala dawuh bi kadzibatin au bi ghibatin.
Bikadzibatin kelawan goroh ngapusi au bigibatin utawa kelawan ngrasani. Jadi dua hal yang itu dianggap dijadikan sebagai perusak puasa kita. Nopo? Pertama ngapusi, nomor loro ngrasani. Nah gitu. Nggih niku. Sekarang ngitung dhewe-dhewe kira-kira rusak apa ora puasane dhewe niku nggih. Soalnya ada majelis-majelis ghibah itu kan banyak sekali. Pertebaran di mana-mana itu. Nggih. Nggih niku. Janis ngoten niku wis gitu. Jadi kadzibah itu goroh itu ngapusi, mengatakan sesuatu tidak sebenarnya. Nggih. Kalau pedagang misalnya ditakoki iki jukaan piro lho, Mbak? 1.500 padahal 1.000 gitu ya. Itu namanya goroh gitu ya. Gitu. Kemudian ghibah itu rasan-rasan. Terus di kitab Bulughul Maram disebutkan, lho lek sing dirasani bener gitu ya. Artinya yang diomongkan itu benar sesuai dengan fakta, ya kuwi jenenge ghibah. Lek yang diomongkan tidak sesuai dengan fakta namanya fitnah. Nah gitu ya. Tingkatnya di atasnya lagi. Gitu. Oh bener sang tak omongane. Lah ya ghibah ki yo ngono kuwi gitu ya. Nah, kalau yang diomongkan tidak sesuai dengan fakta namanya fitnah. Nah itu. Nah niku sing rusak niku nggih. Nggih niku introspeksi kita masing-masing lah itu ya. Tapi ya piye saiki majelis ghibah ya akeh. Di setiap media itu muncul majelis-majelis seperti itu gitu ya. Dan itu yang paling laris. Jadi jangan bahas ilmu serius, lurus tuh rada ngantuk-ngantuk. Tapi ketika ada satu tema yang itu fokus pada ngoreksi orang lain, langsung piar gitu ya. Langsung piar gitu. Langsung padang. Semua file dan memori itu muncul semua untuk melengkapi data temannya tadi itu. Jadi saling melengkapi satu sama lain. Al-babur rabi'u taibab al-babur rabi'a asyar taibab kang nomor 14 iku fi fadilatil faraidi. Ing dalem jelasake pira-pira salat fardu. Minas salati sating nyatane saking salat minas salati nyatane saking salat wa ghairi halan liyane salat. Qala dawu sapa Abdullah as-Sahabi bin Ghassan fi jawabi suali manin nabani Abdul Masih Ar-Rahib. Qala dawu sapa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. As-salatu tawi salat iku silatun. Napa silatun itu hubungan, nepung, lek cara tiyang Jawi niku nepung. Kalau kita ya koneksi lah gitu ya. Bainal abdi antarane kawula wa rabbih lan pangerane abdi. Fiha iku ing dalam salat ijabatud du'ai utawi oleh den sembadani donga. Fiha iku ing dalam salat ijabatud du'ai utawi oleh den sembadani donga. Wa qabulun lan ketampa wa qabulul a'mali lan ketampane pira-pira amal. Wa barakatun lan barokah fi rizki ing dalam rizki. Warohatun lan ngaso niku istirahat fil abdani ing dalem pira-pira awak. Wasitrun lan aling-aling penghalang penutup bainahu antarane abad wa bainan nari lan antarane neraka. Wasaqalun lan ngebot-ngeboti fil mizani ing dalem timbangan amal sae. Fil mizani ing dalem timbangan amal sae. Wajawazun lan ngliwati ala sirati ing atase wat. Wa miftahul jannati lan miftahe jannah. Summa qala nulidawa sapa Abdullah wassalatu ta salat iku jami'atun ngumpulake li jami'i taati maring sekabehane ketaatan. Nabi nate ngendikaken as-shalatu silatun bainal abdi war rabbih. Jadi salat itu merupakan alat koneksi, alat hubungan antara hamba dengan Tuhannya. Maka kalau kita pengen membangun komunikasi, kalau bahasanya arafa rabbahu itu, kenal dengan Tuhannya, medianya adalah salat gitu ya.
Kenapa? Karena di dalam sholat itu langsung, tidak pakai perantara. Ketika kita Allahu Akbar itu sesungguhnya sedang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, paribasan. Kalau kita menyadari seutuhnya, kita sedang jagongan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat-kalimatnya langsung antara kita sebagai mutakalimnya dengan Allah sebagai mukhatabnya. Kita mohon, kita minta, kita sampaikan sesuatu langsung tanpa perantara, itu sholat. Niku silatun bainal abdi wa rabbihi. Fiha ijabatud doa. Di dalamnya ada ijabatud doa, dikabulkannya permohonan kita, doa kita. Lho salat napa enten dongane? Bahkan salat itu makna lainnya adalah ad-doa. Hingga kalau kita lihat bacaan-bacaan di dalamnya itu penuh dengan kalimat-kalimat doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kabeh niku isine ndonga nyuwun dumateng Gusti Allah. Kabeh itu. Kayak kalau kita cermati kalimat Rabbighfirli sampai wa'fu anni tengkeri dhewe niku wau, itu mencakup seluruh kebutuhan kita. Nyuwun napa? Rabbighfirli njaluk disepuro, warhamni njaluk diwelasi kalih Gusti Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni, ditambeli itu kalau bahasa lainnya lek duwe tanggungan ndang ditulungi iso nutup tanggungan kita. Bahasa lainnya lek duwe utang iso ndang ditutup lantaran njaluk teng Gusti Allah. Wajburni warfa'ni, minta dimuliakan, diluhurkan. Warzukni, minta dikasih rezeki. Wa'afini, minta disehatkan. Wa'fu anni, ditutup yang terakhir pula, minta diampuni, disepuro, dikasih maaf oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengkap sudah. Permintaan ukhrawi ada di situ, permintaan duniawi ada di situ. Tapi seringkali kita tidak menyadari bahwa itu kalimat-kalimat doa, sedang minta kepada Allah, sehingga kesan yang muncul salate kesusu ndang-ndang sing diwaca gak patek lengkap gitu. Nggih, ya itu kita ya seperti itulah ya, kita kemarin disampaikan Mbah Yai itu salat di zaman Rasulullah Sayyidina Ali misalnya, itu ketika mau dibunuh Abdurrahman ibnu Muljam, saking khusyuknya niku nggak ngerti wis, nggak roh gitu ya, nggak roh. Nah, kita mboten, jangankan kon sampai segitu, wong enek nyamuk nging gitu aja sudah mikir kapan lek ngeplak gitu ya, gitu. Plak kapan niki gitu ya. Sudah batin itu, sudah batin. Gitu. Yes, derajate mung ngoten, sing penting pun dilakoni lah. Nggih kados awake dhewe ngaten iki nggih, derajate sing penting dilakoni, sak kuat-kuate dicermati maknanya, diresapi maknanya, mudah-mudahan sampai pada titik tertentu nanti derajat kita, kalau stratifikasi hadisnya tadi dari Islam ke iman sampai tutuk dumateng ihsan. Napa? Ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Lek ngibadah seolah-olah mirsani Gusti Allah. Dene tidak sanggup, maka keyakinan kita Allah selalu melihat kita. Ini derajat ihsan, nggih. Nah, ini dibahas kali Mbah Yai tentang hadis stratifikasi agama, ada Islam, ada iman, ada ihsan. Nah gitu. Niku salat niku. Wa qabulul a'mali lan den tampane pira-pira ngamal, wa barakatun fi rizki. Rizki ini dadi berkah. Amin Allahumma. Nah, niku rizki barokah niku senajan gak patek kathah niku ya nyenengke gitu. Sudah dapat ini panggah kurang, dapat itu panggah kurang gitu ya. Itu mungkin keberkahannya yang mulai hilang. Wa rahatun fil abdan, ini sing angel niki. Salat menjadi sarana istirahat kita. Berarti salat niku nyuwun sewu kados kalau kita istirahat niku kan kesan yang muncul kan seneng. Baru sinau di kelas tet waktu istirahat tiba. Plong mending ati nggih. Nggih napa mboten? Plong gitu ya. Sampai-sampai andaikan kita di tengah-tengah pelajaran itu ngantuk, tekluk ngeten iki. Pengumuman istirahat waktunya telah tiba, langsung piar motone gak ngantuk maneh. Niku rohatun itu. Lah kita menjadikan sholat itu sudah bisa seperti itu apa belum? Belum.
Wong sing kathah salat Allahu Akbar itu yang muncul adalah lafadznya enggak muncul di mulut kita, tetapi hati kita komen seperti itu. Kok adzan meneh gitu ya. Kok adzan meneh. Berarti padha karo lho kok istirahat meneh, kan enggak tumun nih. Rohatun fil abdan. Rohatun fil abdan. Maka Kanjeng Nabi itu menjadikan salat itu qurratu ain. Jadi menjadi satu wahana untuk mengistirahatkan dirinya. Derajatnya sampai segitu nggih. Lah nyapa kok ngoten? Krana salat media ketemu kalih Gusti Allah kan gitu. Ya lek Allah sing paling dicintai mestinya kan kalau kita ketemu dengan orang yang dicintai kan seneng. Sak kesel-kesele cah enom, lek wis malam Minggu umpama duwe jadwal apel, mangkat tok niku. Udan ya direwangi nggih. Paribasan ra duwe dhuwit nggih tuku bensin, utang kelar utang tanggane kancane. Demi apa? Memperjuangkan yang dicintai nggih. Nah, makanya kadang-kadang kita ini ngaku tresno kalih Gusti Allah, tapi ketika diajak ketemu kalih Gusti Allah dalam arti sholat, komunikasi, koneksi itu terasa berat. Berarti kira-kira cinta kita masih sebatas pemanis bibir belaka. Yuk ditingkatkan. Wasitrun bainahu wa bainan nar, nanti akan menjadi penutup antara kita dengan neraka. Wasaqalun fil mizan, menjadi pemberat amal kebaikan kita. Mila di satu hadis ada yang mengatakan awwaluma bihil abdu yaumal qiyamah as-salat. Hal pertama yang nanti akan dilihat oleh Allah terkait dengan hamba itu adalah salatnya. Idza saluhat, ketika baik diterima, saluhat sairu amalih, maka yang lain amalnya akan ikut diterima. Tapi sebaliknya, wa idza ruddat ay fasadat salatuhu ruddat ay fasadat sairu amalih. Kalau salatnya tidak diterima, dianggap rusak, tidak sah, maka amal-amal yang lain juga hukumnya akan tertolak. Gara-gara salate gak ketompo. Nah niku makanya itu saqlun fil mizan. Wa jawazun ala sirati wa miftahul jannah. Napa kuncine swarga. Summa qala nuli dawa sapa Abdullah wa salatu ta salatiku jami'atun ngumpulake li jami'i taati maring sekabehane pira. Famin jumlatiha mongko iku setengah saking taat al jihadu tawi jihad. Fa innal musalli mongko sak temene wong kang salat iku yujahidu jihad sapa musalli berperang nggih. Aduwaini ing musuh loro nafsahu rupane swiji awak dhewe ne musalli nafsune maksude wasyaiton lan syaitan. Fa fi sholati lan iku ing dalam salat as-shaumu tawi poso. Fa innal musalli mongko sak temene wong kang salat iku la yakulu ora mangan sapa musalli wala yasrabu lan ora nginum sapa musalli. Wazadat lan tambah apa salat ala siyami dibanding poso bimunajati rabbihi kelawan bisik-bisik kelawan pangerane musalli. Bimunajati rabbihi kelawan munajat pangerane musalli. Wa fi sholati lan iku ing dalam salat al hajju tawi haji wa huwa ta haji ku al qasdu nejo sengaja menuju ila baitillahi maring omahe Gusti Allah ai Ka'bah. Wal musalli utawi wong kang salat iku qasada nejo sapa musalli rabbal baiti ing pangerane napa omah ing pangerane omah pangerane Baitullah niku. Wazadat lan tambah apa salase haji bikurbihi kelawan mareke musalli min malakuti rabbihi saking kerajaane pangerane musalli. Dadi ngendikane Abdullah niku wau salat itu satu ibadah yang mengumpulkan nilai dan substansi sekian banyak ibadah. Napa mawon diantaranya jihad. Lho kok ngoten? Salat diartikan sebagai jihad, artinya di dalamnya ketika salat ada nuansa jihadnya. Jihad itu artinya apa toh? Perang. Jadi ada istilah jihad, enten istilah ijtihad, enten istilah mujahadah. Nggih.
mujahadah. Ini kalau secara lafziah akar katanya sama dari jahadah, bersungguh-sungguh tenanan. Tetapi ketika dipakai sebagai istilah niku beda. Kalau jihad itu maknanya lebih kepada fisik. Nggih. Meskipun nanti kemudian dalam makna yang lain akan juga bermakna non fisik. Kalau ijtihad itu lebih kepada upaya daya gunakan intelektualitas, akal. Maka ada istilah ijtihad. Ulama, ijtihad para mujtahid itu pakai ijtihad. Hingga kalau kita lihat ijtihad itu maknanya misalnya badlul mujtahidi wus'ahu linaili hukmin syar'iyyin. Upaya sungguh-sungguh seorang mujtahid dalam rangka mencari, menghasilkan, menemukan hukum syara'. Itu ijtihad. Imam Ghazali misalnya menambahkan kata bihaitsul ajza an mazid, maksimal sehingga orang itu, mujtahid itu sudah tidak mampu berbuat di atasnya lagi, sudah mentok pol. Itu ijtihad. Maka ijtihad tidak dipakai untuk sesuatu yang sifatnya ringan, harus bermakna sesuatu yang sifatnya berat. Gak bisa saya berijtihad mengangkat pulpen, itu enggak. Nah, itu ya. Pulpen kita diangkat munggah dewe gitu ya. Harus yang berat, itu yang berat. Nah, yang ketiga mujahadah, maknanya lebih kepada merangi hawa nafsu. Maka istilah ada mujahadah. Sifatnya spiritualitas, nggih. Itu makna secara istilahi, tetapi tiga-tiganya sesungguhnya punya dimensi makna yang sama, yakni kesungguhan, tenanan itu. Nah, di dalam sholat ada jihad. Jihad apa? Memerangi pertama nafsunya sendiri. Yang kedua memerangi setan. Lah, setan dan nafsu itu suka kolaborasi. Setan butuh nafsu, nafsu butuh setan. Ya sudah, jadi kolaborasi yang unik, menarik dan menimbulkan simpatik gitu ya. Nah, kita suka tergelitik terus melok-melok gitu ya. Itu. Makanya tugas kita di dalam sholat itu bagaimana yujahidu nafsahu, yujahidu nafsahu. Dan perang memerangi nafsu itu bukan perang yang ringan, tapi perang yang berat. Dulu pernah Kanjeng Nabi di dalam satu peristiwa pulang dari perang bulan Ramadan, itu berat perangnya, itu bersabda begini, kita pulang roja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita barusan pulang dari perang kecil menuju perang yang besar. Padahal itu perangnya di bulan Ramadan, perang fisiknya. Sahabat nanya, loh, apa ada lagi perang yang lebih besar ya Rasul dari perang ini? Ada. Apa? Jihadun nafsi, perang melawan nafsunya masing-masing. Gak ketok masalahnya. Nah, perang nopo fisik itu ya kelihatan musuhnya kae, nah, gitu ya. Nah, kalau dengan nafsunya sendiri, dengan dirinya sendiri itu tidak kelihatan. Nah, niku. Di dalam sholat ada nuansa jihadnya. Kemudian di dalam sholat pula itu ada nuansa puasa. Jadi ada nuansa puasanya apa? La ya'kulu wa la yashrab. Selama sholat tidak boleh makan dan tidak boleh minum, gitu. Maka kalau ada orang sholat kok istilahnya sambil menyelam minum air, batal sholatnya. Nggih, bar buka awal kolak nyililit, enek gedang sakmene nyilit ning kene dimut karo sholat, batal sholatnya. Rada-rada asin-asin legi gitu ya. Nanti itu batal sholatnya. Lah kan gak mangan gorwek ngemut tok, lho tapi kan rasanya mlebu. Nah, ya batal sholatnya. Gitu. Jadi hati-hati kalau buka puasa kemudian nopo sholat maghrib itu lawe iwak selilite rada gede diguak eman-eman dimut itu ya. Gitu. Itu batal puasanya. Itu kategori yakul gitu ya, makan. Mangan ra kudu kemudian ngeten mboten. Ngeten. Ditambah lagi nuansa puasanya tadi ditambah dengan kualifikasi munajati robbihi. Saat sholat ditambah dengan saat kita munajat kepada Allah gitu ya. Kemudian di dalam sholat pula ada nuansa ibadah hajinya. Kenapa? Karena kalau haji itu secara lafziah bermakna menuju Baitullah. Kita sholatnya bukan Baitullah yang kita tuju, tapi pemilik Baitullah. Sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi napa jenenge kualifikasinya di atasnya lagi gitu, di atasnya lagi. Niki tentang sholat nih, tentang sholat. Wazadat niku wau. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. Jami'ul muftaridati utawi sekabehane perkara fardu iku iftaradha.
majibake sapa Allah ing jami' fil ardi ing dalam bumi illa salat kejaba salat fa innallaha mongko satemene Allah iku iftaradha majibake sapa Allah ing salat fis sama ing dalam langit wa ana utawi ingsun iku baina yadaihi ana ngersane Gusti Allah. Nabi menambahkan sholat itu satu-satunya kewajiban yang proses mewajibkannya itu tidak di bumi. Kalau kewajiban yang lain itu Allah cukup mengutus Jibril sampaikan kepada Kanjeng Nabi menjadi sebuah kewajiban. Puasa, zakat dan seterusnya. Tapi kalau sholat Allah berkenan langsung nimbali Kanjeng Nabi ila hadratihi ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disitulah kemudian terjadi proses munculnya mandat kewajiban sholat. Dari si proses saja itu sudah berbeda. Di cara SK itu kalau yang lain SK-nya dititipkan. Nah kalau ini langsung diceluk gitu ya. Nah, gitu. Jadi kan kesannya itu sangat urgent, penting. Nggak bisa diwakilkan. Kan kadang ada rapat mohon tidak berwakil gitu ya. Nggak oleh wakil gitu ya. Nah, kalau misalnya nggak aneh kalimat itu diuji oleh wakil. Jadi rapat sing teko wakile kabeh kan ndase blas. Wakil kabeh. Awak karo sikil gitu ya. Jadi mulek rapat ora ndase gitu ya. Itu. Wakil itu. Itu cara di mana Allah mewajibkan sholat ternyata langsung memanggil Rasulullah ke hadapannya. Disitulah kemudian kewajiban sholat ditetapkan oleh Allah kepada Rasul dan umatnya, termasuk kita. Wa makna raful aidi utai maknane ngangkat tangan fi sholati dalam sholat li takbiri krana takbir iku annal abda sak temene kawula iku gharikun wong kang kerem niku tenggelam fi biharil khotoya ing dalam lautan keluputan wal maksiat lan maksiat fayarfa'u mongko ngangkat sapa adaihi ing tangan lorone abet kaannahu kaya sak temene abet iku yaqulu ngucap sapa abet ya rabbah duh pangeran ingsun khut ngalapo panjenengan biati kelawan tangan ingsun fa mongko sak temene ingsun iku gharikun wong kang kerem orang yang tenggelam fi biharil khotoya ing dalam segorone kaluputan wal maksiati lan maksiat haribun tur wong kang mlayu mingka saking panjenengan ilaika dumateng panjenengan mingka saking panjenengan ilaika dumateng panjenengan wa maknal qiraati utai maknane bacaan iku itabun amrih ridho bainal abdi antarane kawula wa rabbih lan pengirane abdi wa makna ruku'i utai maknane ruku' iku ka'annal musalli kaya sak temene wong kang salat iku yaqulu ngucap sapa musalli ana abduka wa qad madattu yadayya ana utawi ingsun iku abduka kawula panjenengan wa qad madattu lan temen-temen dawakake sapa ingsun yadayya ing tangan ingsun ilaika dumateng panjenengan wa makna rafi utawi maknane ngangkat tangi minar ruku'i saking ruku' ma'aqauli rabbana lakal hamdu sertane pengucap rabbana lakal hamdu iku talabul iqti amrih kemerdekaan minadzunubi saking pira-pira dosa faka'annallaha kaya sak temene Gusti Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah aznabta nglakoni dosa sira aznabta nglakoni dosa sira fayaqulu nuli ngucap sapa al abdu kawula ana abduka ana utawi ingsun iku abduka kawula panjenengan wa yaqulu lan dawuh sapa Allah Gusti Allah qad a'taqtuka teman-teman merdekake sapa ingsun ing sira teman-teman merdekake sapa ingsun ing sira minadzunubi saking pira-pira dosa wa makna sajadati utai makna sujud al ula kang pertama wa wad'ul jabhati lan delehke bathuk alal ardi ing atase bumi
iku ka'annal abda kaya-kaya sak temene kawula iku yaqulu ngucap sapa abet minha khalaqtani minha iku sangking ardi khalaqtani ndadosaken panjenengan ing ingsun khalaqtani ndadosaken panjenengan ing ingsun wa makna raf'i utawi maknane tangi minhu sangking sujud pertama niku wau Ka'annahu iku ka'annahu kaya-kaya sak temene abet iku yaqulu ngucap sapa abet minha sangking ardi akhrajtani ngedalaken tuan ing ingsun ngedalake tuan ing ingsun wa makna sajadati saniyati utai maknane sujud kang nomor loro iku ka'annal abda kaya-kaya sak temene kawula iku yaqulu ngucap sapa abet wa fiha ing dalem bumi tu'iduni balekake tuan ing ingsun wa makna rafi utai maknane tangi asani kang nomor loro iku ka'annahu kaya-kaya sak temene abet iku yaqulu ngucap sapa abet wa minha saking ardi tukhrijuni ngetokake panjenengan ing ingsun taratan ing dalem ambalan ukhra kang meneh wa makna salami utai maknane salam Allahumma a'tini Allahumma do Gusti Allah a'tini mugi paring tuan ing ingsun kitabi ing kitab ingsun catatan amal kita biyamini kelawan tangan ingsun wala tu'tini lan ampun paring tuan ing ingsun kitabi ing catetan amal ingsun ngan kiwa ingsun niki uraian amaliyah ketika sholat nggih diuraikan sedemikian rupa detail di pas takbir Allahu Akbar diibaratkan kula panjenengan sami sedang dalam kondisi pengakuan terhadap dan maksiat sehingga menenggelamkan kita. Jadi awe-awe njaluk tulung. Satu pengakuan bahwa kita banyak dosa. Allahu Akbar niku. Nah, kemudian pas niku wau ka'annahu yaqulu ya rabbah khud biyadai fa inni gharikun fi bihil khataya. Njaluk tulung teng Gusti Allah, Gusti, kula niki hamba sing kathah dosa. Kula niki kawula sing kathah dosa, kathah keluputan mila nyuwun panjenengan tulungi diselamatkan. Nah, ketika kalimat-kalimat yang kita baca qiraatnya niku satu upaya untuk mendapatkan ridha Allah. Dari Fatihahnya sampai seterusnya niku nggih. Nah, dari napa? Iftitah macam-macam, ada yang kabiro, ada yang Allah mabait niku. Nah, niku yang bahas orang-orang fuqaha itu ya. Jadi ada yang bait, ada yang pakai kabiro gitu ya. Terus iftitah selesai terus Fatihah. Fatihah itu rukun qauliyah harus terdengar oleh telinganya sendiri. Tidak sholat kok umi-umi tok ya gak sah. Allahu Akbar. Apa gitu ya. Orang krungu belas kadang mek dibatin. Mboten nangsal niku. Karena rukun qauliyah itu harus terdengar oleh telinganya sendiri. Ya niku takbirnya itu takbir yang itu qauliyah itu. Termasuk Fatihah. Itu qauliyah. Itu kudu banter. Lek suratnya ndak, tapi Fatihahnya itu termasuk rukun qauliyah itu. Nah, cuma meneng peh duhur poso terus meneng salate. Sampai khusuk sampai keturunan. Nek salat mangkat jam 1 ya lah kok salam jam 3 ya. Ya berarti ya qatna ma fi sholatihi gitu ya. Tak kok anu Kang, aku lagi malah kayak munggah gitu ya. Munggah impene munggah itu. Niku ketika kalimat-kalimat yang dibaca. Terus ketika rukuk niku diibaratkan qad madatu yadai. Napa niku? Ndawake tangane njaluk teng Gusti Allah. Ketika bangun niku, bangun dari rukuk itu satu ibarat kita sedang minta dimerdekakan dari dosa-dosa yang membelenggu kita. Terus Allah dawuh qad a'taqtuka. Yo wis tak merdekane. Niku pas salat niku. Nah niki nanti kita ketika ingat yang ini mudah-mudahan itu menjadi bagian dari cara agar lebih khusyuk nggih. Karena ada dialognya di situ seolah kita pas
Sami Allahu liman hamidah. Gusti, kula niki kawula ibarat hamba sahaya yang tidak lepas dari dosa, terbelenggu oleh maksiat dan kesalahan-kesalahan. Allah ngendika, qad a'ta'tuka. Ya wis saiki wis tak merdekane. Nah gitu. Kita membayangkan ada pada kita. Kemudian pada saat sujud niku wau, sujud pertama niku bathuke teng napa? Teng lemah niku, apa yang terungkap di sana? Minha khalaqtani Gusti, dari tanah itulah kemudian Engkau menjadikan aku. Dari tanah itulah kemudian Engkau menjadikan aku. Aniku. Kemudian ketika bangun, minha akhrajtani, dari sana Engkau keluarkan aku. Saripati tanahnya itu. Kemudian sujud yang kedua itu kalimatnya tu'iduni, kesana pula Engkau akan mengembalikan aku. Nah, ketika bangkit dari sujud yang kedua, kalimatnya berbunyi tukhrijuni taratan ukhra. Nanti Engkau akan keluarkan aku pula dari tanah pada saat kebangkitan yang kedua. Jadi berasal dari tanah, diciptakan dari tanah, kembali ke tanah, dibangkitkan pula dari tanah. Itu ketika sujud nih, ketika sujud. Makanya napa sujud itu menjadi satu simbolisasi pengabdian yang paling dalam antara kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita membungkuk misalnya, itu mungkin penghormatannya masih pada posisi yang belum totalitas. Tapi tatkala sujud, itu seluruh apa yang kita miliki luruh dalam amaliyah sujud kita. Hingga kemarin dibahas, nanti neraka itu tidak bisa membakar makanus sujud, tempat sujud kita alias batuknya kita. Nah, itu makanya sujudnya itu yang menjadi tanda bahwa kita ini pernah melakukan satu amaliyah yang diperintahkan Allah, yakni sujud kepada Allah semasa hidup di dunia. Kudu disyukuri niku. Kudu disyukuri ya, sujud niku. Terus salam, maknane napa? Allahumma a'tini kitabi biyamini Gusti. Pas salam ngeten niki niku kalimat yang kemudian muncul adalah Gusti, mangke pada saat pembagian buku catatan amal nyuwun dipun paringaken, minta diberikan, mudah-mudahan dikasih lewat tangan kanan. Jangan sampai, mudah-mudahan ojo sampai dikekne lewat tangan kiwa. Kenapa? Itu simbolisasi. Lek dikekne tangan tengen, insya Allah alamat kita mendapatkan kemuliaan, kebahagiaan. Tapi lek wis lewat tangan kiwa, urusane dawa. Urusane dawa nggih. A'tini kitabi biyamini wala tu'tini kitabi bisimali. Jadi ya. Itu kalau pas itu dipoco dongane biasanya itu. Jadi njaluk betul Gusti, wala mi wara'i dhuhri, dan jangan pula lewat belakang geger ngeten. Ngeten, ampun ngeten juga. Kita minta lewat tangan kanan, catatan amal kita itu. Niku kalimat-kalimat dalam doa. Al-babul khamis asyar fi fadilatis sunani ing dalam jelasake pira-pira salat sunnah, aimin selawatin tegese nyatane saking pira-pira salat khosatin kang tertentu. Al-babus sadis asyar utai bab kang nomor 16 iku fi fadilatiz zakati ing dalem nerangake utamane zakat, aisyamilati tegese kang mengku azzakat, aisyamilati tegese kang mengku bizakatil amwali ngoten nggih, kelawan zakat bondo wal abdani lan zakat awak, zakat mal dan zakat fitrah nggih. Zakat fitrah biasanya sing sering kondang terkenal tuh zakatul abdan, zakat fitrah niku 2,5 kilo atau sampai 3 kilo, pendapatnya ulama beda-beda. Nah, tapi kalau zakat mal itu jarang terungkap ini. Al-babus sabi asyar utawi bab kang nomor 17 iku fi fadilatis shadaqati ing dalem fadilah sedekah. Qala dawuh sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa tustahabbulan den sunahake apa sedekah tatawu'i sedekah sunah fi sa'ilil awqati ing dalem sekerine pira-pira wektu, lailan ing dalem wektu bengi, wa naharanan wektu awan, qalilan sithik wa kasiranan akeh, la siyama apa maneh, la siyama apa maneh. Apa maneh niku napa? Napa morefer dia lebahnya morefer itu apa maneh gitu ya. Jadi lebih-lebih fil asyuri dalam pira-pira bulan al mubarakati kang den berkahi ka syahri Rajab kaya bulan Rajab wa Sya'ban lan Sya'ban
wa syahri ramadhan lan bulan Ramadan wa ayyamil aidi lan dina riyaya wa asyura lan dina asyura wa ayyamil jadabi lan dina pailit dina napa dina laib wa dhaiki lan dinane rupek liyahauza supaya merkoleh sapa wong bidzalika klan mengkono-mengkono sedekah al-afiyata ing kesehatan ing keselamatan fil jismi ing dalam awak wal mali lan bondo wal ahli lan keluarga wal khalafi lan ganti as-sari'i kang cepet fit dunya ing dalam donya wasawabi lan ganjaran wasawabi wal khalafa as-sari'a ngoten nggih wau di napa di atafne teng al-afiyah niku maksudnya wal khalafa as-sari'a fid dunya wasawabalan ganjaran al-jazila kang agung fil akhirat ing dalem akhirat bab sing nomor 16 17 niku jelaske tentang sedekah Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh disunnahkan sedekah sunnah di dalam waktu-waktu yang napa beragam malam, siang, baik itu sedekah saidik napa kathah la siyama fil asrul mubarakah apalagi di bulan-bulan yang penuh keberkahan napa mawon Rajab, Sa'ban, Ramadan terus dina riyaya, dina syura dan seterusnya niku waktu-waktu yang disebutkan sebagai waktu-waktu yang tentu lebih diprioritaskan kita sedekah ngoten. Terus ayamil jadab niku nganu napa dinane pailit, dina rupek ya. Kalau sekarang ya kayak kondisi sekarang lah gitu ya. Resesi ekonomi kemudian kondisi masyarakat yang banyak terdampak Covid, nggak bisa megawe dan seterusnya, itu kesempatan melakukan sedekah dan punya nilai lebih. Kenapa? Banyak yang membutuhkan, gitu membutuhkan. Niku sedekah niku. Fadilah napa? Kalau kita bicara fadilah liyahuza bidzalika al-afiyah. Dengan sedekah itu Allah akan memberikan balasan berupa kesehatan fil jismi wal mal di fisik kita, tubuh kita, termasuk bondone sehat, gak gampang hilang, berkah kathah. Wal ahli dan keluarga. Nah niki, ahli dan keluarga kita, istri kita, anak kita gitu nggih. Nah itu mila nate niku enten kisah itu ada satu ibu yang ketika sedekah senantiasa diniatkan untuk anaknya. Sedekah misalnya pinten ngoten niki niat tinggi nyedekahi anak kula gitu. Itu memang ada tuntunannya. Jadi wal ahli itu masuk ke kategori anak dan istri tadi. Nah gitu. Mbah-mbah kita dulu itu mengajarkan tanpa dalil. Misalnya nuwun sewu ketika bocah napa lek cara saiki ulang tahun wong Jawa brokowan ngoten niku nggih. Itu diundang ke kiwa tengen kanca-kancane dijak genduren cilik-cilikan itu genduren mini itu. Kulup endok disikar dadi 7 gitu ya. Payek tipis banget gitu ya. Dulu gitu ya. Kita tidak melihat materinya, tetapi substansinya bahwa orang tua mengajarkan kon nyodakoi, ya, disodakoi itu. Ya tentu setiap saat, tetapi kita kan boleh mengambil momen tertentu, boleh. Ya, pas nopo lek cara tiyang Jawi netone gitu ya, boleh. Nah, barangkali dengan ikhtiar sedekah yang seperti itu, Allah berikan afiyah fil jismi wal mal wal ahl. Berikan kesehatan, keselamatan, keberkahan keluarganya, hartanya, fisiknya dan seterusnya kan gitu. Nah niku lho banyak dalile, lho dalile nggih niku wau nggih. Tokak dalil gitu ya. Gitu. Wasafal jazil dan tentu wal khalaf as-sari mendapatkan ganti dalam waktu singkat gitu ya. Jadi sedekah terus oleh ganti dalam waktu singkat gitu. Monggo itu dibuktikan masing-masing tentu dengan persepsi yang sangat pribadi sifatnya nggih. Aku tahu pengalaman, aku tahu misalnya gitu ya. Aku ya tahu, itu pengalaman pribadi namanya. Tetapi pada titik tertinggi kita tidak boleh pula kemudian transaksinya bersifat matematis. Gusti, kula pun sedekah 1 juta, endi 10 jutane gitu ya. Nggih kan nate itu di hikam itu diungkap ada satu kisah. Cara gampangane wong sedekah niku 1.000. Dia nunggoni 1.000 lek ping 10 1 juta gitu ya. Mestinya aku sedekah isuk mau 1.000, tak enteni. Jajal janjine kok dibales 10 kali lipat, tak enteni. Dienteni awan, rong teko enek wong teri duit gitu ya. Sampai sore gak ning teri duit, sampai bengi panggah gak ning teri duit. Terus dia mulai gerundel.
ora tibake. Nyatane aku sedekah 100 ya ora balik gitu ya. Ora balik gitu ya. Di dalam kisah itu disebutkan kemudian napa cara gampangnya dia ditunjukkan satu fakta bahwa sakjane sampean kuwi dina iki mau jatahe lek sampean metu iki jatahe sampean metu asline. Terus metu ketabrak motor. Ketabrak motor ngobat nyentek 1 juta gitu loh. Gara-gara sampean ngenteni duit akhirnya gak sida metu, maka tidak jadi ketabrak motor, gak sida kelangan 1 juta. Dadi menenge ning omah niku wau nilainya 1 juta. Setara dengan 100.000 kali 10. Nah gitu loh, kali 10 gitu. Maka kita nggak boleh suudzon, nggak boleh suudzon. Maka pada posisi dan batas ini kemudian kita meyakini tatkala sedekah yang kita sampaikan itu mbuh dengan cara apa, lewat seperti apa, Allah akan kembalikan kita bil khalafis sari dengan ganti yang cepat. Meskipun wujudnya kadang-kadang tidak seperti yang kita duga. Lek kita kan matematis sekali, sedekah 100 njaluke langsung 1 juta. Sedekah 1 juta njaluke 10 juta gitu ya. Sedekah klunting langsung ngawon titik, "Nggo Pak 100 Pak." Nah gitu ya. "Nggo Pak 1 juta Pak." gitu ya. Cara ngono kabeh ya wong kabeh sedekah ya. Kluntingnya apa lho Kang? Sedekah. Lah nyapa ngenteni awan kok kiriman balesan gitu ya. gitu. Ndak seperti itu. Wasawabal jazil yang paling pokok niki, wasawabal jazil fil akhirah, mendapatkan ganjaran yang agung nanti kelak di akhirat. Wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu. Al-babu samina asyar utawi bab kang nomor 18 iku fi fadilatis salam. Jelasake keutamaane salam. Jelasake keutamaane salam. Sedekah ini kopi sedekah ini ya oleh nggih ora kok ora oleh ya oleh ya niki di kopi bismillahirrahmanirrahim. Dong dikene. Nggih, kula sakniki kopine eksekla terus soalnya rasanya beda gitu ya Pak Hadi. Rasanya beda. Mbiyen kopi ini kan macam-macam karena yang goreng beda beli di mana capnya. Sekarang supply enten kopi eksekla ini kita konsumsinya ini ya. Alhamdulillah itu terasa pas gitu ya. Pas itu. Ampun nanti jajal dereng. Ampun, nggih, ampun. Ini juga aman untuk ibu-ibu Mas Jalal ya. Aman untuk ibu-ibu aman ya, aman nggih. Yang enggak aman di kantongnya gitu ya. Wa yustahabulan den sunahake apal qiyamu jumeneng terdiri lil imami krana hormat pemimpin al adil kang adil. Wal walidaini lan wong tua loro wa ahli dini lan ahli agama wal wara'i lan ahli wira'i wa akramin nasi lan mulyane menungso kama qala kaya le dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Endi mau kumu ngadeka sira ila sayyidikum maring Gusti sira. Ha niki bab yang ke-18 menjelaskan tentang salam. Dianjurkan kita untuk al-qiyam, berdiri menghormati. Siapa yang dihormati? Pertama al-imal adil, pemimpin yang memang masuk kategori adil, nggih. Pemimpin yang masuk kategori adil. Itu dihormati, ada perintahnya. Ada perintahnya. Kemudian di samping pemimpin yang adil itu wal walidain, kedua orang tua. Penghormatan kita kepada orang tua. Ahli din, ahli agama. Lek kita tingali misalnya di pondok-pondok salaf itu nggih, atas di pelosok. Nanti mudah-mudahan tempat kita itu juga. Itu penghormatan kepada ulamanya, kepada syekhnya, kepada kiainya itu luar biasa. Sampai ibarat napa melampah ngoten niku do jumeneng ngadeg berdiri ngenteni tindake Mbah Yai niku wau. Enten perintah enten. Untuk apa? Menghormati, dan itu perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku. Nabi ngendikaken kumu ila sayyidikum, kumu ngadeka sira ila sayyidikum maring Gusti sira. Siapa Gusti itu? Orang-orang yang memang memiliki derajat mulia dibanding kita. Wah sebutke pemimpin yang adil, orang tua, nggih, orang tua.
Orang tua itu kita hormati, maka guru juga kita hormati. Kan kalau di dalam itu ada tiga orang tua. Satu namanya abul jasad, orang tua fisik kita. Siapa? Ya, orang tua kita, bapak dan ibu kita. Yang kedua, abur ruh, orang tua ruhani kita. Siapa? Guru kita, kiai kita, itu orang tua kita. Yang ketiga, abu zaujah, ay abu nikmah, orang tua dari istri kita. Ay musoharoh, mertua kita, itu juga orang tua. Penghormatan kita kepada ketiganya itu mestinya berimbang. Meskipun nanti ada beberapa pendapat, oh guru diutamakan, oh orang tua diutamakan, itu khilafiyah. Tapi paling tidak secara kesepakatan, tiga kelompok orang tua ini merupakan orang-orang yang harus kita hormati. Orang tua kandung, guru dan mertua. Sing bujang-bujang orang duwe mertua iki, ya, orang duwe mertua. Ndak mertua sing plek. Halo bro, gitu ya gitu. Karena mertuane bro ya. Niku dihormati. Al-babu tasi'asyaru taibab kang nomor 19 iku fi fadilatid du'a ing dalem jelasake keutamaane donga. Wa huwa ta donga iku saiful mukmin, pedange wong mukmin. Qala dawu sapa Allah Gusti Allah wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni donga sira ing ingsun, njaluk sira ing ingsun, astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum maring sira. Wasuila tentakoni sapa Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala fakilaten ngendikaaken lahu maring Ibrahim maiku apa baluna utawi tingkah kita ya da'u kang donga sapa nad'u kang donga sapa kita Allah ing Gusti Allah fala yastajibu nuli ora nyembadani sapa Allah lana maring kita. Faqala dawu sapa Ibrahim li annakum krana sak temene sira iku araftum ngerti sapa sira ar-rasula ing Kanjeng Nabi falam tattabi'u nuli ora manut sira sunnatahu ing sunahe Kanjeng Nabi. Wa araftum lan ngerti sapa sira Al-Qur'an ing Qur'an falam ta'malu nuli ora nglakoni sapa sira bihi kelawan Qur'an. Wa akaltum lan mangan sapa sira nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah falam tu'du nuli ora nekani sira syukraha ing syukure nikmate Allah. Wa araftum lan ngerti sapa sira al jannata ing swarga falam tatlubuha nuli ora golek utawa murih sapa sira ing jannah. Wa araftum lan ngerti sapa sira annara ing neraka falam tarhabu nuli ora melayu ora wedi sira minha saking nar. Wa araftum lan ngerti sapa sira syaitana ing setan falam tuharibuhu nuli ora merangi sira ing setan. Wa rafiqtumuhu malah kekancan sapa sira ing setan. Malah kekancan sapa sira ing setan wa araftum lan ngerti sapa sira al mauta ing mati falam tastaidu nuli ora cawis-cawis sira tidak persiapan lahu keduen lahu maring maut. Wa dafantum lan ngubur sapa sira al amwata ing pira-pira wong kang mati falam ta'tabiru nuli ora ngalap ibarat sapa sira bihim kelam anwat. Falam ta'tabiru orang ngalap ibarat sira bihim kelawan amwat. Wa taraktum lan ninggal sapa sira uyubakum ing aib sira wastaghaltum lan ketungkul sibuk repot gitu ya. Wastaghaltum lan sibuk sapa sira bi uyubin nasi kelawan ngorek-ngorek aibe menungso. Niku donga janjine Gusti Allah jane jelas ud'uni astajib lakum donga njaluk mengko tak sembadani. Dan nate ditangkelke teng salah setunggal ulama sufi Ibrahim bin Adham itu dulu pangeran satu kerajaan kemudian dia mengundurkan diri. Nggih, kemudian jadi seorang sufi pengelana ulama besar di zamannya. Tangklet. Ya Ibrahim ya Syekh kita berdoa tapi kenapa tidak disembadani gak dikabulkan dening Gusti Allah. Beliau jawabnya begini, pertama,
engkau ngerti Rasul, ngerti tindak tanduknya, ngerti akhlaknya, ngerti sunnahnya, falam tattabi'u sunnatahu, tapi kita tidak mengikuti sunnah-sunnah Kanjeng Nabi gitu. Nggih sunah kathah nggih. Sunnah itu ada yang fi'liyah, ada yang qauliyah, ada yang takririyah, enten sing khuluqiyah, ada yang dimensinya agama, ada yang dimensinya manusiawi gitu ya. Itu khilafiyah di dalamnya. Sunnah banyak nggih. Nah, sepanjang yang bisa kita ikuti, kita ikuti. Nek kuwabeh deloki ya abot, rabi akeh ya sunah Kanjeng Nabi itu ya abot gitu ya. Tur ya oleh akeh, paling akeh 4 gitu ya, itu paling akeh. Dibatasi itu. Sing dibahas niku mawon nggih, sunahnya Nabi, istrinya banyak, kuwi tok gitu ya. Tapi liyane ora, adilnya ora melu, gitu ya, itu repot jadinya. Malah dikeruwes bojone malah niku. Niku ini contoh namungan mean contoh. Kemudian engkau ngerti Quran tetapi tidak mengamalkannya, gitu ya. Ngerti Quran tidak mengamalkannya. Ya napa nggih? Ya kita ya berikhtiarlah ngamalke sak kuwate sak isone. Wa akaltum nikmatallah, kita dahar maem mengkonsumsi nikmat-nikmat Allah. Iso maem, iso ngombe, iso nyandang, iso manggon lan sapitunggale, nabi lali falatu du sukroha. Kita tidak menunaikan kewajiban kita syukur atas nikmat itu. Sing enek geresah, gelisah, gak terima macam-macam terus. Itu yang menyebabkan donga kita tidak diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Urusan donya niku lek dituruti ora entek-entek. Wonten sing ibaratke donya niku kados tiyang ngombe banyu segara, mundak akeh mundak ngelak. Mudah akeh mudah ngelak. Bukan berarti nggak boleh nyari dunia, boleh. Tetapi yang tidak boleh kalau hati kita terliputi, sibukkan semata-mata karena dunianya. Cari dunia boleh, bahkan bisa wajib. Karena untuk haji misalnya butuh duit, sholat dan masjid api ya butuh duit. Tetapi yang tidak boleh kalau harta dan kekayaan tadi menyibukkan kita, melalaikan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Itu. Wa araftum al jannah falam tatlubuha. Ngerti swarga ning gak gelem golek, gitu ya. Ngerti swarga itu begini, tapi dijak golek aras-arasen. Ayo golek swarga lah sesuk-esuk lah, gitu ya. Wa araftum benar, ngerti neraka tapi tidak pernah berupaya lari daripadanya. Malah nyedek-nyedek jere ning neraka lho kancane akeh, enek artise barang, gitu ya. Nah gitu, malah diomongi malah alasan ngoten. Nggih. Ora kek menyat terus lunga golek nggon sing apik itu ndak, malah cari alasan gitu. Ngerti setan itu adu mubin, musuh kita, tapi kita tidak berupaya memerangi. Justru kita seringkali koalisi ya. Koalisi dengan setan ya, koalisi. Iya, koalisi dengan setan. Sering itu kita koalisi itu. Ya kadang sadar kadang enggak, dan setan itu ada di mana-mana, termasuk di masjid gitu ya. Pas pateng-patenge Allahu Akbar batin, ora enek wong salat kaya aku iki. Wah, setannya langsung ngutik-ngutik gitu ya. Ngutik-ngutik macam-macam. Makanya setan itu semakin yang digoda itu berkualitas tinggi, setannya juga berkelas gitu ya. Lek sing nggon-nggon sing enteng-enteng ya setan krempeng-krempenge iso. Nah, sing nang anu kan kudune sing kelas-kelas itu ya. Kemudian kita ngerti mati tapi tidak siap-siap. Kita semua tahu sok bakale mati. Sok itu ya kapan? Ya mbok sesuk, sok mben, sok mbone mben gitu ya. Enggak tahu kita. Gitu. Kita kan punya kanca atau sing wis mati kan nggih enten nggih. Biyen enek jenenge Deni Barbara ya, Deni Barara kok Barbara gitu ya. Kuwi ya santri ngriki riyen, sakniki pun tufi ya sudah sedo gitu ya. Muga-muga husnul khotimah nggih. Larene apik, kalem gitu ya. Dipanggil oleh Allah duluan. Nah, itu sebagai satu pengingat untuk kita semua. Wadafatum al-muat, kadang-kadang kita juga turut menguburkan orang yang meninggal dunia, tetapi kita tidak mengambil ibarat, tidak mengambil pelajaran dari apa yang kita lakukan tadi itu. Wa taraktum ayubakum wastaghaltum bi uybin nas. Nah niki, kita seringkali lupa akan aib kita, lupa akan celah kita, lupa akan kekurangan kita. Kenapa? Karena ngorek sibuk golek aib orang lain. Nah itu majelis ghibah tadi itu gitu ya. Lek tiyang napa perumpamaan iki semut di seberang lautan ketok, basan gajah ning pelupuk mata ora ketok gitu ya.
Itu wastaghaltum bi uyubin nas, golek kesalahane wong. Karena kalau kita lihat wong itu enggak enak sing enggak duwe salah, kabeh gitu ya. Kabeh duwe salah. Yang terpenting bagaimana kemudian kita justru lebih fokus pada kekurangan kita, kesalahan kita, sembari mengurangi, meminimalisir, ngorek-ngorek kesalahan orang lain. Kecuali dalam konteks-konteks tertentu. Kayak kemarin saya sebutkan, hadis itu ketika bicara tentang rawi hadis boleh kita mencari aibnya dalam arti untuk untuk menjelaskan status atau kualitas hadis itu. Nah, boleh juga ditakoi. Ini oleh juga dalam fikih munakahat itu. Wong arep rapi takok piye cah kae gitu ya. Lek sampean ngerti kekurangannya dalam konteks ini boleh. Kae gitu ya. Tapi konteksnya jelas, bukan provokasi dalam arti napa nggih? Fitnah bukan gitu ya. Karena nulungi kancane ben gak keblocok misalnya gitu. Tapi datanya jelas, bukan jarene, bukan hoak gitu ya. Nah, itu masih dibolehkan dalam batas itu. Al-babul isrun fi fadilatil istighfar, ing dalam jelasake istighfar. Qala dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku aksara ngekeh-ngekehake sapa man minal istighfari saking istighfar ja'ala mongkon dadekake sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla lahu azza wa jalla lahu keduwene man min kulli hammin saking saben-saben susah dadekake farajan ing bungah. Kok bungah nggih, farhan bungah lek farajan niku nggih solusi lah gitu ya. Wa min kulli dhaikin saking saben-saben kerupekan, kesempitan, makhrajan enggon metu solusi warazaqahu lan paring rezeki sapa Allah ing man min haitsu la yahtasibu saking kira-kira arah kang gak disangka-sangka. Saking kira-kira arah kang gak disangka-sangka. Kata Rasulullah dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa memperbanyak kalimat istighfar, maka Allah akan jadikan setiap kesusahannya solusi, akan jadikan setiap kerupekannya, kesulitannya akan diberikan solusi-solusi dalam kehidupan kita. Kemudian Allah juga berikan rezeki min haitsu la yahtasib. Apa catatannya? Memperbanyak kalimat istighfar, gitu ya. Man aksal istighfar niku napa dawuh Kanjeng Nabi. Tinggal kita praktekkan saja. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan bagian dari apa yang kita kaji, entah berapa persen, dan itu menjadi ilmu yang berkah dan manfaat untuk kita semuanya. Amin Allahumma amin. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.